Buah apa sirikaya? Iya. Aku papai sih ini. Hah? Aku papai. Tamen? Iya. Pas yang apa pula pelanya. Tak boleh puasa tak. Hah? Arba kedu dia tadi mah? Teruntung sini kan? Halo guys, kita tiba di spotnya yang Mana ini? rumput-rumput ini guys. Oke, yang mana rumputnya ini guys? Ini guys. Mana? Coba tunjuk. Nah, Oh sana, ibu teh iman. Oke, teramba lewat ini jembatan. Mana ini? Oh yang begitu. Oh itu target sudah terlihat. Berterbangan, melambaikan sayapnya. Kita mau sambut di sana. Sini nih. Ikan apa sih? Lihat biara. Jalur apa itu aja? Jalur apa itu? Kira itu sampai arah lubang motor. Kada. Lumayan kada. Kada. Apa sih? Buat jaring sih. Ada jaring. Kayak Duwito itu. Burung apa ini Pak? Oh apa? Hah? Baru dulu itu mereka dulu. Hah?
berapa? Dapat berapa? Aduh guys, makin dalam guys. Tadi guys, angsa. Hah? Ya kita lihat nama penebak jitu kita guys. Ini penebak jitu kita guys. Mana ya? Apa dia nama burung begini ya? Coba. Kalau ada yang tahu nih namanya, komen di bawah. Ini apa nama bundula ini? Di bawah sana. Bor dia basar kari jadi apa? So ayam ini. Gugur kau sayang. Rasakan nih. Sudah 2 guys. Dapat 2 burung guys. Apa itu guys? Di mana yang dalam? Di mana yang dalam aja? Wih, baru sedikit semua sembajalan. Di keluar situ kita punya di sini apa? So gatal-gatal kita pala-pala. Ya, so ini yang DP nama ini apa dulu? Bukan, ini yang Papua ini. Iya. Apa cita-cita kamu? Ingin jadi OPM. Ih, pun anak kecil gitu. Hah? Is, dolom is. Duluan Jo. Aku akan melihat. Ini penebak gitu kita tagate guys. Kita lihat ini tagate pas tengah-tengahnya. Ini apa ini? Oh, gamers juga tuh orangnya. Udah kan? Duluan. Dolong. Aku tunggu di sini kalian guys.
Mas nggak? Pak mas. Kampung dia enakin. Oi, dorong bagi. Oh ini suku primitif guys. Aku menemukannya. Terletak dalam sebuah ruangan. Ikan kabos ini, ikan kabos. Ada ikan kabos. Oh iya, kenapa wanginya? Alah. Padahal tolong itu aja bawa juga panci. Bawa wanginya kalau panci segitu. Ada ikan gimana? Ini suku primitif, cara hidup mereka begini guys. Ini suku primitif. Sandy sudah masuk guys. Suku primitifnya begini cara hidupnya. Matara di tengah laut. Nih, satunya lagi primitif. Banyak sih. Kita ini udah keliling. Iya, kita udah keliling kan. Oh, PRMF TV itu. Kenapa? Ih, kita ada luka. Kayak ada luka bau. Sembuh. Bukan ke sana, kenapa dia ya? Menembak itu sana. Guys, ada guys.
lepas. Bagi orang kota ini, bagi orang kota, itu suka kata-kata pala-pala di kita tenggelam segitu ya. Penembak gitu nih guys. Bukan ngana, cut. Berapa itu? Kita bilang para anak empor buat aja. Kita nggak sama nyambung. AKB ada cuplek dapat Bapak ini bapak sambayang. Pokoknya bak kumur-kumur lain di ini tenggorokan. Adan. So lihat bawa kelapa. Koran dapat. Kira bawa ke bawah atau tiada barang? Sana yang berangkat. Oh, beli omel kira ina makarap nggak punya aja nih. Tidak ada cebol di sini. Hah? Merasa pece deh. Kalau kita suka sepanjang ini. Tolak Jo, itu piara sendiri Jo, pusing amat. Wah, nana,
Kita di spot kedua. Tam-tam bagus. Apa itu? Dilarang apa? Siapa? Siapa yang bang? Kemas. Daeng ote. Iya kali dia orang Bugis. Mai tuanya orang Bugis, dia orang Jawa. Artinya Baempang. Oh. Mana kita guys? Guys, mana kita? Biasalah. Kulkas lo terwot-wot. Bukan jaringan di sini. Oh, itu my turn. Oh, Anda kena prank. Kita lagi santai-santai. Waktu buka. Wow. Awas. Yang gunung ini. Coba yang mau patok akan bendera. Wow. Wow. Hah? Apa guys? Hasilnya ini. Hasil buruan. Hasil ngalupo. Hondola. Oke guys.
Do, aman? Aman. Strike pertama, gas. Hasil strike berburu.